alaman on. Asa baen damang ma di hami gondang panumunuan i. Mauliate ma di hamu, mauliate hasuhuton nami, di ma naposo si Raja Oloan se-Kota Batam. Jala parhorasan ma tutu dohonon nami sian hami uluan ni punguanta, punguan ni naposo BPH marga Batak se-Kota Batam. Di ari na salpu tutu sahat do tutu tu hami gokhon dohot joujoumuna. Las ni rohamuna, i ma di perayaan ulang tahun sekaligus gondang naposo ma hamuna, naposo si Raja Oloan se-Kota Batam. 37 taon ma tutu umur ni punguanmuna na adong di Pulo Batam on. Anggo songon bilang-bilangan ni umur do tutu di punguanmuna on, ndang na umur na jempek be. Tangiang nami tu Amanta Martua Debata, anggiat tutu punguanmuna on gabe punguan sitiruon ma di tonga-tonga ni masyarakat Kota Batam, suang songon i di tonga-tonga ni parsadaan ni punguanta, parsadaan naposo BPH marga Batak se-Kota Batam. Tangiang nami ma tutu tu Amanta Martua Debata, anggiat tutu di hamu BPH ni si Raja Oloan, suang songon i di angka BPH na bergabung di punguanta, Anggiat tadukung sude angka program ni na tapatupa, na tasepakati di tongatonga ni parsadaanta. I do pangidoan sian hami pengurus ni parsadaan ni naposo BPH Marga Batak se-Kota Batam. Songon i ma songon hata selamat sian hami, sian uluan ni punguanta parsadaan naposo BPH Marga Batak se-Kota Batam. Molo anggo tu Sipitang Bondang, na mangkatai nangkaningan, ba tu tulang iba ma jo, ba tulang, ba tulang ma manungkun. Mauliate. Sebelum tutu tamulai panortoronta, boha hita raja doli dohot ito na basa, sian hata ma hita. Gabe ma tutu jala horas, horas ma tutu jala gabe. Sada pe na silompa gadong, dua ma silompa ubi. Sada pe hita na mangkatahon, sude ma hita taruli. Jadi songon pe amang pande nami, na mulai nami panortoron nami. Dongan mangalani ahu amang. Sianjur ma inna mula-mula, sianjur mula tompa. Mula ni ruma idung, mula ni ruma gorga. Ala marmula do tutu na denggan, marmula na uli, baen damai hami gondang mula-mula i. Nang terutama panortoron nami. Naeng ma hami marsomba tu Amanta Raja, Inanta Soripada. Suang songon i luat na lolo na adong di pogu ni alaman on, tarlumobi ma i tu Ompunta Jari na Bolon. Baen damang ma hami gondang somba-somba i. Mauliate ma tutu amang pande nami, nga baen hamu hami gondang somba-somba i. Toho ma tutu hamuna, i jolo hamu silumbaon, i pudi hamu sipaimaon, di tonga-tonga hamu sipajagaron. Di sian las ni roha nami, ison adong diboan hami ma bulu na marhatingkor, siringgit sitio soara, i ma na catat ni pamarentanta. On ma tutu dalan nami laho manumpahi ulaon ni hasuhuton nami apalagi tingki on. Alai sebelum dipasahat hami on tu panitia, naeng ma nian liathonon nami di pogu ni alaman on, asi liat gabe ma, liat parhorasan, tarlumobi ma di hita punguan marga-marga Batak, tarlumobi ma di hasuhuton nami. Jadi dohonon ma tutu songon ni jolo-jolo tubu. Dibuat ma inna tano liat, dibaen ma tu pinggan pasung. Tung mansai tabo do mangaliat molo musikna si Utur Sanggul i, baen hamu amang. pintor paihuthon nami ma tutu songon panortoron nami. Naeng ma marsilopas sisama hami, ima na marholong ni roha. On ma dalan nami laho manompaki tong di ulaon ni hasuhuton nami apala di tingki on. Natuatua nami na adong dope di pogu ni alaman on, ro hamu amang inang. Olopolopi hamu hami anakkonmuna, songon i tu hasuhuton nami, ro hamu mangolopi hami. Jadi amang parmusik nami, baen hamu ma di hami gondang olopolopi. Arbab i baen hamu amang. Jadi dohonon ma muse na mangihut, dohonon ma songon sidok ni natuatua, sitintin ma sigompa-gompa, golang ma harumna. Sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Jadi on pe amang pande nami, naeng pojung nai ma tutu panuturan nami. Sitahu ma inna muna tio, deba ma tu panuhatan. Baen damang ma di hami gondang sitio-tio i, las padomu-domu ma tu hasahatan. Gabe ma gabe. Sian sibulan siamun nami.